You are worthy of it all. You are worthy of it all. Hallelujah. Hallelujah. You are worthy of it all. Let's sing it. Tau hiva mai he veu. Tau hiva mai he ata. Hiva mai. He's worthy of everything. Hallelujah. Bless the name of the Lord. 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Koe mau hiwa ia tua, koe mau same ki olotonga. You are worthy of it all. O ku tau, ai mea kotoa meo tua, ke whakahiki mo whakawheta ia koe. He koe lerei, koe tāpuaki, koe alo ofa, koe mesi, koe mea kotoa pe mau mau, koe hau kotoa pe me awhiona. Tāpu e kina hoka kaisa ione si ova. E ke koe whio e loto kotoa pe, ke whio e fie mau kotoa pe, ke whio e whakaamu kotoa pe si ova. E ki moe tui o ku hawa ke loto pe me kakapa ke te koe. Tāpu e kina ki nau tolu ke tau lo fuu e si ova. Ki nau tolu wakai mai he ope e ki me Amerika lahi, Australia, ki New Zealand, i Fiji, i Tongani, pe kato e tapa pe e o ku nau kau mai i he fiafkoheni. Pe te nau toki wakai mai o toka poloka lama e fiafkoheni. Mau lotu ke te koe ke tāpu e kina ho nau loto. Mau lotu ke te koe e ki ke alama ke toko ni i ki nau tolu. Pe ke langi ia ho huafa. E o tua, tāpua ki o tua ho mau pure angani, ho mau fonuani, mau hangato tua, e mau teu ke whiri pare mi ahu, mi mahi uike kaha una. Koe mau kore aho tataki, koe mau kore aho toko ni e o tua. Koe mau kore ai ala make he a whiona te nau tolu e o tua. E ki tofa hala hek mau fie mau, ai monu ia, ai tokoni, ai a whiona i si hova. E ki tāpu e kina ki nau tolu i tua pureanga nau wholau atu pe mei he kainga lotu e si hova. Ki nau tolu nau whakau tua, ka nau wakai mai he fiaf kohen. Mau lotu ki he whaiwhaka mo ui, ki he halama kehe, ki he whakanonga a whiona e si hova. E ki mau lotu ki te koe o atua ki nau tolu whemo e kina, i he ngahi mea ki he ki o tua ki he halama kehe a whiona toko ni ki nau tolu. Peke langi ia hua whahia, sisu kalaisko alo, peke ho mau whakamo ui. Amen. Ki mua ke kātaki whila lo talatu ange ke nihe fia whini ke tāpu e kina koe si hova misaione, peke tau kātaki whila lo. Tā ke nihe fia whini ke tāpu e kina koe si hova ma misaione. Amen. Amen. Tai tari fie toko taha kotoa peke saione o tua he fie wakaet kak mo tol, mo ha toko lahi ha whakafo whare o si hova, i he fie whatawange taha pue kina ki mo tolu, e eiki ki mo tolu ko ia nei whakautua, ka pau ke wakai mai kau ke puke, o kai teke tue noa koe. O kai te mau ilo i ka hanei tu unga me ha whenga ai whotu tua o tua, ka mau ilo ke palane o tua ma au pek mau mana tua koe ki eiki he lotu. Pei he fie mo fie apito kange koe toko taha kotoa pe he fie kau mai he fie koe mau lotu me mau whatawange ke taha pue kina ki motolu e ki motolu koe ia koe ahi mai fie ke lotu whataha mo ki motolu ke taha pue kina ki motolu e ki mo ki motolu he ope mau fie apito me nuka lofa church hala tau whaahau i tonga tapu fie hangaki mo holo whakamanatu kuin salo te mau fie ke lotu whakataha mo koe popure lulu kotoa pe he ki he aho sāpate kotoa pe ke tau lotu whakataha i he maunga ke resi koe ia pe me nuka lofa church fie tau pas ki he kita i tari fie aki nau tolu kau ahi i whailotoni, aki nau tolu wakai mai he ope. Ke tāpu e kina ki mau tolu he o tua ke tau lofu. Whakamalo atu ki he
Angai whai lau ko toa pe, ngai pou ko toa pe, nai lava, me wike kua o si, ke wikeni, ba mo ane po malo au pito, whawhira, ke eki, pa whamalo atu he ngau lele mo whai ko hui ko o tua, ke tahapu e kina ki mo tolu he eki. Hange ko ngai whanongonongo na mo so, toko os whanongo ki ai, tau hanga tueni ki he, kemiko ia e tau tupu, e whakahoko ia a pongpongi. Pou mai e toko taha ko toa pe ki ai. Wham ke pou e toko taha ko toa pe ki ai, a pia tohi tapu tau taha walu whai ki o lunga, tokoni ka tek nau tolu. Kai ke nau lava mai, ke lava kau mai ki he kemiko ni, ke hoko ko tapu a ke tau tupu, pe ne tau mi e teo ka nau whaam ke ai, ha tau ki special offering ma ke e pon. Ko hui ko teens whai ki la long, nau os whaka ofa nau tolu. Os to atu ki nau tolu ene po ka ko whaam ke toko ni e tau tau ko ia ki o lunga, taha walu o whai ki o lunga. Kai ke, te utuku atu be, ko hae ofa ka pau ke wakai mai he o peu ke whaam, ke kau i he visone ko eni ai Nuka Church pa pe ke tau tupu tongan te mau fia pito ha vai nga ofa te ke whakaha i tau amanaki le rei ke utu tau ka whakafa ki he pure anga o tua. Ameni. Ameni. Amen. Hange ko tau te ke sapate te tau foki mai pe ki whai lotoni ko hui o ku hau katoa ko ia ai ngahi tau tupu o tongani katoa e whakaosi mai whai sapate ko e ko kore atu ke katak te tau ngau aki pe tau polo kalama ko ia i he sapate hiwa pongi pe he ke hafe taha pe moe polo kalama e fiafi sapate ko e pe taha ko whaamu ki whakamanatu atu tau teu atu ko ia ki e tau music festival. Tau music festival ko ia e whakahoko he po wawha. Ko hanga mai ki he liriu ko ia ho tau whai lotu, whakawhau pito, sa e ke iaha ki change ho tau whai lotu. Pea ko hui e heni katoa pea mo e tau tupu i he fiaf sapate ko ni, pa ko te mautuk whamao popo pea mo e poate ki e tau music festival ko ni, pa pe ke komiti ai meni kau ke amanakle rei e hoko ko e tāpua ke po wawha, a ia ko e po whalaite, aho Christmasi ke aho tongonaki, tau malolope, aha ke Christmas fia mo e eiki pea mo e family, pea mo e ngahi kau ngā mea ko ia i apio kuke nofo ai, pea ko e pongpongi sapate rewa te tau toki foki mai o malanga mai ki whare lotuni i he taimi ta tau pen. Au ke reia Sihova, tangi toko taha tau whaki ke whakafofa o pito he whare Sihova. Amen. Amen. Whiwhi e whakai ki he tau ako Saimone pa mei mui, kau whataha mo tau tol, pe ka whaiwhikau ti konseti, we ti ko wheloa, o kune kau whataha mo tau tolu ki wholau no mai pa me le matua, i he tau pai postati he whiawhini, whatawange tahapu e kina ko e eiki. Paku e na hau wholofola, ka taki wakai whataha pe moau te ulawe atu, pe mi he ngahi tohi ko ia e tolu, na tau wako, na tau kamata mai mesa apate, ko whaamu ke malanga atua, ke wako atua i ahoni, te uki whakaiki iki au pito, ke tokoni mai e eiki ka tau tolu, he ke mea ko whakatoka ngai, whilawe i ko ia pe mo uiki he eiki i he ahoni, pe koe kuonga whaka o si. Ka pau mo wakai mai i he ta whaaki koe ni, ka pau ke mo lawa wakai mai koe hui koe tuunga, te uki rei mai tuunga ke he ta whaaki. Te utala no atu he poni o whilawe i pe mo malanga koe na kuwhai koe he sāpate. Your attitude determines your altitude. I he puna wakapuna, o ku pehene na tula koe puna wakapuna. Koe maolunga nge puna e wakapuna, e tala ia he ea whiangahangai mo ia. Ko taimi ko puna pe take off ai ko e wakapuna. Ko ne makape ko ne malo yange e a fihanga hangai mo ya o ku hanga rewa he pressure o e a ko ya o te ke e wakapuna ke toi maolunga ange ene puna. Hanga mai ka utala noa tua te koe. O ku ke ilo e tamo uiki he eiki o ku hanga he matangi a takai mea ta whihanga hangai mo ia o te ke iki taua ki he maolunga o e mui ai otua mo ne tau mua ki te koe pia moau. Amen. Your attitude determines your altitude. Ko whakatonga ake rea koe ni, ko tukunga loto, o ku ne tala ai tuunga mo uiko ia o ku ke iai. E hanga he pressure, pe koe ea koe o ke whianganga me, hanga koe whakapuna, o ku tala e pai late rerei. He taimi koe kui malo he matangi. Hanga e tofu pia koe taimi koe puna ai manu puna. Koe taimi koe ku ki tō mai ai matangi o ki maa malohi. Ko le tō mai koe matangi o ki mamalohi pa ki tuku toi e siki viu ia, pea mo e peke peka, mo e whanki manupuna ko ia. Toi na tau fu malohi e matangi e ka ki nau tolu. Kau ke ilo i kare, o ku toki whai kapakau e i kare ia, he taimi o ku malohi ai matangi.
Ko mate kai matangi puna maulalo i karea. He ku mate matangi ia. Pa puna matakai hola i karea la. Ko taimi ko o wangianga matangi toki makape i kare. Laku hono kapakau. O ku kai ke ilo he kakai la lahi ko kapakau i kare. Te soka ke i kare hange ku ngari lahi kako lahi i kare me hono kapakau ko ku ne kofu ia. Pe aku na fala pe kapakau i kare ia te ia. Ko taimi ko o ku hoko i hamatangi. Toi kotoa me kotoa pe. Kau mo veve. Nau puni kotoa ki nau tolu. Oku toki laku mai he i kare ia hono kapakau na ki toa. Pe aku toki whai la i kare ia alu ia he vava. Pe koe puna koe ia i kare. Koe mahalo ia ke matangi. Koe ifuanga ia puna i kare ene alu ki olunga. Kono uhingau tala mai ia he wholofola ki tau tolu. Ke tau tatari ki a Sihova. Ke whakafo ho tau malohi. Pe te tau puna ake kapakau hange koe i kare. He koe taimi koe ku ke tatari e ka Sihova. Ku ne whakafo Pe ke tau lai koe ke te tatari e ka Sihova. Tatari e social media. Tatari e hono ngai kau ngā me a. Tatari e ngai mea ke heke. Kono ingau ki maulaloa e ta puna e ta moui. Whakaristia ne ta imilahi. Mo tunga ta moui ahoni. Ka ko whaam ki utala noa te koe. Ko tu kunga loto. O ku ne tala ai tu unga moui o ku ke iai. Ke toko ni mai ki ka tau tolo. Ki paspasa nge ke ki he fia fini. Amen. Tau kamata me tohi rea whakatata vai whaave sono ua tolu. Tau lau kotoa mai ia, tau lau maamaria mai pehe fia fini. Ke toko ni ate wholofola to. Lau mo ke whakaukau ke ua tolu. Ke tauhi whakamato ato ki holoto. He oku tupu me iai a iku anga o moui. I he rea whakapapalangi pēnu whakarea. Above all else, guard your heart. Guard your heart, for everything you do flows from it. Hanga malui, hanga toka ngai holoto. He ka pau te ke tae tokanga ki holoto. Koe mea koe e hau ki tua, everything you do flows from your heart. Koe mea koe ku hau ki tua, koe mea koe toa peo ki loto. Koe ate whakatangata e tolu heni. Ke tau wakai kia i muan. Koe atamai e, koe mainde. Koho hati le vai, tata i holoto tangi tō taha tawaki. Koho hati e. Koho hati e. Koe mea kui koe attitude. Koe attitude. Pea ku peheni le vai ia. O kui kai ke lawa kakaia sio ki he. Koe ke mau lama tō sio ki ai. Koe pe mo Sihova mo ilo i. Pea mo e konga koe ke hatahi e lawa sio ki ai. Talangi he o tuaka Sami Wela. Hanga pe wakai e tangatake e mea katoa pe ku hai tua. Koe au Sihova pe o kou afio ki loto. Only Jehovah God. And you knows your heart. Ko koe pe mo o tuak mo iloi homo loto. Ka koe mari e eni. Koe attitude, koe iak mausio mautolu ki ai. Tala hange toko taha tawhaki. Koe attitude, koe meak mausio ki mautolu ki ai. Amen. Koe attitude le vai. Koe whakafotunga, pe koe toonga mo uia koe a au. Attitude. E te me tahu tau whaare atu ka mea attitude whai ke he moni ko mea. O tau tala no ki tau tolu, he kui kai ke tau sio ki he loto, kau tala mai he attitude ia, a mea koe kui loto. Te ke whakamatala mai koe kai koe auke toko tahu kupe he au ia, i kai koe auke kupe o rewa, he ku tala mai he attitude ia, he attitude a mea koe kui loto. Tala mai rewa hei wholofolaka ki tau tolu. Guard your heart. Kono toi whakarea taha, malui holoto, toka ngai holoto. Heuke tola heuke sio mai ko he pōni ka koe te kei heni koe. Kono uhi ngā ko holoto, tāka kawa te ngai whaitu ke he. He tola hia o ku palo parema e mo ui, koe uhi ko holoto. Guard your heart. Tau alu mega palo veape, rea whakatata wahe ua tolu, ve sono wao no. Rea whakatata wahe ua tolu, ve sono wao no. Te uki ngawa peki konga rea i loto, o peha no whakarea. Foaki mai holoto. O kai ke kore he o tuaia ho paanga. O kai koe ne kore ana ho tareniti. O kai koe ne kore ana ia ho koloa. Koe ne kore foaki mai holoto. Foha o fefine, give me your heart. Foaki mai holoto. He alvio i he o tua pe, ilo i he o tua. Koe mea kotoa pe, o ku pure ia pe ku kontrolo me tam. Koe misini ia ku mo ui aki he tangata he ahoni. Rea whatata vahe ko hono watolu vesia hono wano. Tau te lau mai ngā karetia vahe ono vesono hiva. Ua tolu. O ka pau. Fola whakaos. Te tau lau he pōni pa te toki aku atu me ai. Filipai vahe ua vesono nima ke vesono tahataha.
Filipai vaheua, vesi nima, ke vesi taha lau tai vesi nima, vesi ono mai ki mautolu, tau lau tau fetongi mea ke vesi ono taha. Ke ia tek mautolu ai lotoni ai a foki na ia kalai sisu. Kai katak, tau lau kotoa mai, ua tolu. Vesfitu, kana ne whakamasive siva e ia o ne to'o kia te ia tatau e tāmai o eiki, pia whanau ia i he tatau e tangata. Pea ko ia ku hake aki ia e o tua lahi au pito o ne whaki kia te ia ai huafa o ku maolunga taha pe ia i he hingoa kotoa pe. Tau lau ane ves taha tolu. Pea ke whakaha e lelo kotoa pe. Teu kamata he pōni mei lau. He kai teu kamata mei olunga, teu kamata whakaholo mui. Teu ki lue whakaholo mui i koe ke iloi, ai tuunga koe ke tā puaki me whakamonu ia o toa ka te tau tolu. Teu kamata he attitude. Teu kamata he attitude. Koe attitude i he whiawhiru tala mai sisu, e paula ka tau tolu whilawe mo sisu. Filipai pa ka vahe koho no ua vesano ni mā. Tau lau katoa mai, ua tolu. Ke ia teki mou tolu ai lotoni, ai a foki na e ia kalaisi sisu. Tala mai rewa he apostolo ka tau toko. Ne rean ki Filipai, ki nukalofa, mo ki mou tolu kwa kai mahe ope. Ke ia teki mou tolu ai lotoni. He's talking about the heart. Ai a foki na e ia kalai sisu. Ko eni e palo mesi e folofola. Ka pau e ia tek mautolu ai loto ko eni. Ko e mea pau ia ke hanga he o tua hake a kii. Mo tāpua kii mo toko ni koe. Ke tek mautolu ai lotoni. Sai, tala mai rewa he folofola tek tautolu e Filipai. Whelawei mo e ria koe attitude. Koe attitude, te ngā weki i he liriu whakatonga. A settled way of thinking. Or a feeling about something. A settled way of thinking. Koe whahinga whakakaukau e o si settle, o si pauia. Hange koe ni. Koe mea koe ku tala mai he loto, hei kai te toi lava ia ririu he tato o ngā moui. Kua pau ke whai pehe ko ia kiai. Kua pau ke pehe ho rea au. Kua pau ke pehe ho laka au. Kua pau ke pehe anga ho whai tūtuni au. He kua si pauia mei loto mea kita. Pero hanga rewa e wholofola e Filipai vahe koho noua. O tala mai ka tek tautolu ai whekau kohe ni. Filipai vahe ua versu. Ke ia tek mautolu ai lotoni. Heart. Mana tui tala mai he potoka tek tautolu. Guard your heart. Tauhi whakamato ato kiho loto. He oku tupu me iai ai iku anga o moui. Lua me peka ta alu whakataha e whiawhin. He tala mai e si suia ka tautolu e konga koini. Koku loto eni. Hai whainga loto e kalaisi. Kei ka taha sio kia. No one sees the heart of Christ. Poi ke ilo iha taha. Vesono ono ke vesono valu. Koe loto ia peko attitude ia koe ia sisu. Koe mea katoa kau tala mai i he Filipai pa koe vahe hono ua vesono nima. O ku hanga rewa he attitude ia tala mai. Ta koe whainga loto ina ia kalaisi. Vesono ono. Aru ke vesono ono ke talau e vesono ono. Ua tolu. So ke attitude ko ina ia kalaisi. Kai fuke tau le po ka whenga loto ku ia sisu. Pe oku ite ita, pe oku angalerei, pe oku foaki, pe oku nima mau. Tala mai rewa e apostolo ka tau tolu. Koe loto ina ia kalaisi sisu. Ves ko ia hono ono, pa ine whakamatala e me ka tau tolu. Ko ia ihe ene tatau pe moe otua, na i kaite ne pehe ia koha whaaoa ke na taha pe moe otua. Na iai e le vola moe tuunga na iai e sisuhuia. Kana e hanga i sisua tuku wange ai le volo ko ia, koe uhi, koe purpose, pe koe tau mua koe nei he ene mo uhi. Sas kau ki tala no atu ke te koe. O kei ta whakakaukau whakaitangata, ki he anga koe whanonga, ki he anga koe mea totonu ke hoko. O kei ta whakakau whakaitangata ki taua ki ai. Ka ku ke he whakaukau ia pe moe palane e otua. Tala mai e sihova e Isaia ni me ni ma. O ku ke he hala e tangata, me he hala e otua. Hange koe maolunga ai langi pe me mamani, o ku pehe ai maolunga ke he ai hala e tangata, pe moe hala koe e otua. Koe whakaukau e tangata, ke he aupito me whakaukau e otua. He koe whakaukau e otua,
hange koe maolunga koe alangi mei mahamani. Oku pehe e na kehe aki na wā. Oku whakangata pe ta whakaukau. Tana mai rewa he wholofola ke tautoro. A whenga attitude koe na ia kalaisi. Koe uhi he ne ta taupe moe otua. Hanga mai kau tāna noa koe te koe. Na iai e to tonu ia kalaisi. Ke tuunga ko ia. He has the right. Okay, ne to tonu ana ki hai. Kana e tala mai e kalaisi ia. I kai ke utokanga au ki he to tonu ko ia. O ko utokanga au ki he mea ko e na e ui au ki ai. Hallelujah. Toko taha kotoa pehe pōni ukei ho to tonu au. Hiki rima kau whia monu ia. Whia tāpua ki ihe o toa. Hiki maa lunga. Amen. Ke tāpua ki nei Jehova honima. Hanga me kau tānoa tua te koe. Pea kei rewa tau ngahi to tonu a ki tau tolu. Tala mai e kalaisi ia. He taimi o kou hauai ki he otua. Ki he tamai. O kui kei ke to e whia mau e ku to tonu aku koia. E tukuange e ku to tonu aku koia. Kau whakahai e au. Ai hāti koe o kia te au. Tala mai he vesi koia hono ka te tau tolu ai ne whakarea koia i he ene tatau pia moe o tuhana i kai pehe e ia koha whaaoa ke nā taha. Kono te whakarea e taha ke ne mau ai to tonu pia moe tuunga koia. Ke ile ahoni o kutangi e kakai ke ne to tonu. My right. Paka taimi wau tau te kakai ke tau nofu ke tau to tonu. Tala mai rewa he kau ke ia o kei moe nau to tonu a nau tolu. Kono hinga ko ngau ake fo irea ko eni, o kui kai ko e ku totonu, ko e ku tauataina. He ko e whakatauataina, mea ofa ia e o tuake te koe pia moau. Pea ku hanga rewa he wholofola heno o mai kak tau tolu. Ko e whahinga manu ia, ko e whahinga totonu ko ia akalaisi. Na ane hanga o tukuange ia, aki e eti tiuti ko ia, na i hono loto, a tunga loto ko ne ete ia, o ne whakahai mai ki tua. Ia e taimilahi hange koe tunga koe ni i he ngā ue, ko te toha ka whainga re volo e ngā ue ki o lunga pau ke te ki totonu ai. Pau taimilahi te hanga fusi e te ki totonu, ka e puri a kita ia, ai tau mua loloa kou hanga he o tua teu teu ngai. Pea fusi e te ki totonu a kita, ka te misi e kita ia mea teu teu he o tua. Arifu ke vesono fitu. Ki kita lano atu he mea koutokanga kia e o tua he attitude. Tau lau e vesono fitu, ua tolu. So ke whainga attitude koe ei, ne hanga whakamasive siwa e. O kuia i here whapapalangi, he emptied himself. Ne hanga whakamasive siwa e, ne hanga tukuange e ne lerei kotoa pe. O ku very hard te tau tukuange e tau lerei. O ku very hard au pito ke tau tukuange, ai mea hange koe ni kau kaha ki ngā au e ku te mau, pea ka pau kaha te ki tonu hia hamea, very hard te ke tukuange e koe ia. Tala mai rewa he apostolo, koe whainga alo, patu te ke tau sio tau he loto kalaisi. Ka ku hanga he ene attitude, o ne tala mai, this is the heart of Christ. Kono hinga kou tala noa toi ka te koe, o ku hanga he attitude ya koe, o tala mai ka mautolu, this is what's inside you. Ka te mou ke mafuri, kanga tika tamata wakipa ke ki mafuri ange. Soat peka ka ka. Mea tamang mata. Kia kalase ni, o kui kai ke mau iloi mau tolu ho ita, o kui ita holoto, o ku toki ilo ia ho mafuri au. O kai ke mau ilo mau toki loto mamahi a mea, o ku toki ilo ia, he taimi o kai teke pou le rei ai. O kai te mau ilo mau tolu ia, ta koe ku ia mea ku kona holoto, ta koe ku ia mea ku whihalaki holoto. Kau toki ilonga ia, he eti tiuti koe ku ke talamai. O ku ilonga ia ai. E ta koe loto kia koe ku ke te unga whaka ofa sa e peko ke mou heni mou tolu kau tama koe ia. O ku ke te unga tāpuaki, te unga fo'ou, te unga mamafa, kaloni mamafa, tui masiweri mamafa. Ta koe tui katoa ko ia o ku whai ke hea loto ia. Pea o ku talamai ia, he attitude koe ki tau tolu, ko ki tala no. Mana tui ku talamai e rea whakatātā ka tau tolu. Paro veape, paka wahe ko ia hono, palo veape paka wahe ko hono whāweso no watolu, ke tauhi whakamato ato ki holoto. He ku mei holoto, o kui kai koe mea egu tupu mea ikuanga, koe mea tupu e ikuanga. Tauhi whakamato ato ki holoto, honte whakarea taha whawhanga to tonu holoto, whawhanga lerei i holoto, tokanga i holoto, he ku tupu mea iai, ai ikuanga ko ia, o mo ui ka tau tolu. Tau te lau pewe sono fitu whamure more. Ua tolu. Ka nai whakamasive siwa e ia,
O ne to kia te ia e tatau me tamai o eiki. Pea whanau. Meni, ke hifo alangi o whanau I maman. Pake hanga mai. Nā kai ke whanau I ha hotere. Nā kai ke whanau ia I ha whare mahaki. Nā whanau I ai anga kai e manu. Nā kai ke whanau ia I ha api. Nā whanau I ai anga kai e manu. O ku ui ia koe eti tiuti. Hallelujah. Koe whainga tuku ngā loto, whainga toonga mo ui, whainga whakafotunga ko mai kalaisi, o ku miss out I mehesiasa eiki. So ke mea whakamatala kai wholofola, whakamasive siva e ia. Kona toi whakaharea taha, o ke taime lahi, koe taime ko ta peku ke mofi ai. Mahinu ka koe urere ho sukaki o lunga mo toto. E ke ki mofisi e kau tamahini ihi. Oku ke ki I piki koe ki ho I kou. Ke ki I piki koe ki ho ki mea ke whakaukau I. O kei e ki me aia oku I loto ia koe ke piki koe ki ai. Tala mai he wholofola ka te tau tō. Ai whahinga loto koe na ia kalaisi he vesi koe ia hono fitu. Ne whakamasive siva e ia o ne to'o kia te ia ai tatau o e maulalo taha. Ilangi koe maulalo taha ia. Pea tala mai rewa kalaisi te to'o e au e tatau koe ia. Ei ke ile fonga o tua ke he atu pe ia. Ko tau dolu e mamani ke whaile rei ke hake aki I koe. Ko mamani e ka pau te ke maafa ilo fo au e promoti koe. Ko si hova ia, ko taimi koe kuke hambolo ai koe, ko taimi e promoti ai o tua ia. Pea ke manatui ke promoti o tua, o ku promoti whakataha o tua mo ne tāpu aki. O ku promoti whakataha o tua, pea ke promoti o tua aku peheni. O kai ke o hake koe hu whanga whakatapu, o whakaheka he sea taritari ai. O ku ave hanga tonu pe koe o tua ke he mea kune teu teu I maau. Pau te o whakafoka te sene siva he no tolu fitu, ka mata e tala noa ko si o sifa. Ai anga koe o promote o tua, mei he attitude nei loto ia te ia. Na tau lave he sāpateo whelave I mo saula pe mo te evita. Ko saula koe tui nei, ne sinolahi anga saula ia te evita. Pāpela anga saula ia te evita. Tala vau anga saula pe nei, tamo maki he pe saula. Ka koe palo parema saula, kono attitude. Ta koe attitude koe loto koe ia saula. Ngari lahi ia sioto e tangata mei tua. Kau tala mai he wholofola o ku kehe ia ni asi mai ana ko hia hono reveal ki tua. Hoka tu rewa e ves hono walu. Tau lau ange ves hono walu ai attitude he pōni ua tolu. Pea kua ilo ia I he tatau e tangata. Na ane whakamoula loa I ia pe talango fua ki he mate. Io an hanga mai. Sio ke whahinga haat koe na ia kalaisi. Kai ke tau ina tau tolu ne o si pau pe loto kalaisi ke mate. Na o si pau pe loto kalaisi ke lay down e me akotoa pe. Sia se eiki na ne rea maalohi mai eike te au. Ka pau he kai te ke lay down ho kita. Ka pau he kai te ke lay down ho poto. Ka pau he kai te ke lay down ho loto. He kai te ke mamata ko he hake aki I mo tāpu aki ai otua. Te ke whainga koe, te ke malanga maari e koe. Te ke hiwa tōtō atu koe. Te ke whai mea tōtō atu koe. Ka hei kai te ke pani koe he tāpu aki. Whakamonu ia mo promotion ai otua. Tō mua ke uhanga pore I ko he whiawhini. Tōku ke whai e si hova hota hake aki I. Hallelujah. Koe ku tala noa ko he attitude he whiawhini ko whaam ke mahino ke he toko taha kotoa pe. A rea koe ku ngāwea ke wholofola. Vesi hono ono ke vesi hono walu. Koe attitude ia vesi hono ono ke vesi hono walu. Tamai rea vesi hono walu. Ta tau e tangata talango fua ke he mate io ai mate haka. Hanga mai. O ke ngai taimeu whia mau he o tuake matua ki mate au pito pe how you think, how you feel and how you operate. Hanga hau whakaukau. Ai mea koe kuke hongo I, mo mea koe ke tui ki ai. Whia mau peho tuai, ke mate a kalaisi. Tala mai e kalaisi ka te tau tolu. Mana tui kou tala noa ki he attitude, mea ko whakaosie kou tala noa ki ai. He oku tipeni ho hake aki I, he oku tipeni whakamonu I ai otua, he oku tipeni ho au ki ai. Me taimio ke reveal mai ai e hate o kuia koe. Ke tokoni mai ki ka tau tolu. Ke leo ko whatonga e ahoni. Ta koe mea ku poloka lahi e tāpu aki. Koe tama koe. Koe attitude koe. Ka paupeu ke ngoe ku negativi ho attitude. O ku hange ai whahinga loto koe o tangata. Ku hange ho ta loto ko ta sino. Fie kaia. Higi no fie kaia he poni. Higi malunga. Higi malunga fie kaia he poni. Oh. Raite. O si behen mea asia mea kai toko wau si fie kaia. Tau fie kaia ko toa pe.
Peka taimi ko fie kai e tangata, ko ke ne pe mai ko to pai, pe ko heu, ko ke ne pe ko ne faki pe na ko ne kai anaia. Ke fai mo ma ko na sino. He fie kai e tangata. O ke ile loto fie kai mo loto ia. O fie kai mau pe loto ke tufi hamea, ke fanongo ke hamea. Peka pau pe ko tala noa Maria, tala noa Loi, tala noa Covid, tala noa Sai, e tufi holoto. Tala mai leva re fatata vai fa veso no watolu malui holoto. He ke mana tui ko loto, ai mi sini ko ku ne tiriva mai ki tua, ai etitiu ko ke ngawe aki. Pe ko etitiu te ne hanga o ato monu ia me ta poa ke o tua, pe te ke mau e mamahi mo e kona e mo uhi, he etitiu te kui ai. Pe ile ba ke fato ngai ko me ko ki Maria ko ho tau loto, kwa ke ko tau sino. Kau tama ko kai sogoreti, hiki ne kau kai sogoreti he pod, hiki malunga. Oua, hiki malunga. Kau kai sogoreti. I longa pe sogoreti ho sofo hiki ni maha ke pe. Kau tala noa ki a koe. O ku hifo sogoreti. Kau kai ke sai sogoreti ka koe. Kau tama kai askiri mi. Kau tama ko ku kai ngako. So mai ka au mo lofa mo mone mo mea ku mau whakaofa ko whinga ke katea te tawhaaki ko ia. Ula? Ke. O ku hifo e kai ngako ia. Ka ue ngalo ia te ko e whengataha ia ho mohe. Ko mea ke lava kipa o kaka hake he ka takai hake he. Ko mea ke lava ka uhiwa manga. Ko hao ko mea so tau ki lolo raba tupea manga pau ki olunga no molo pe. Hake pea gulelue rei pe akuhia. Ei kau tāna ka ko o kuifo e kai ngako. Kau whatu tāmaki ia ki he etitiuti ko ia hosino. He ko etitiuti ne hosino te ke toe, te ke kauti, te ke lahi ta utu, e lahi tuho mana wahe po urihi. Te ke lahi folo pensilini. Ko whanongo te me kaswai a kau fōu he tahi mini. Mantua kuifo, o ku ke kataka kou taki hotoka ngā, ke mea kui koe etitiuti. Tai mi la kuifo te whanongo, whai talanoa, whai lawe me tō lalo a mea. Manatui, te tō lalo mo koe. Tai mi la te fōi he whanongo ki a whihalaki ha mea. Peu te shot ki he mea, pa kuifo te whanongo, he kuakai holotoki ai. Manatui. Rea whakatata vai whakaveso no watolu. Cut your heart. Cut your heart. Hallelujah. Aho wataha mea whafofa moni ko siasi. O katopa. Ao me koe ki novema. Kamata ki fō ke he whakaofa. Ao me koe ki tisema. Fō ke he au pito whakaofa i tisema. O toi whiema o hawhoi wataha fo o wia. Ko peat ke kalase ni. Tu he whangai mea fua. Awe. Pare e mea fua eke o te siota tahaka toki tuha kai koe ne mahe tu he mea fua. Koe ke paloparema mea fua. Koe ke mea fua au kovi. Kai te ke kātua potihi, ko mea ku kovi ia. Ke peheke ke inu kouki taware, pe ke kainoa ia, pe ke mohe aho, mohe po uri, pe ke whakakau, e sai e etitiu te ase mai ki tuaha. Pe kua ua whengai ke mihe mana wai koe, so ke kai pose ni. Mihi koe mana wai posi. Ka taki koe ke palaparema ke mra ia, koe ke mra palaparema. Ka taki koe ke tama whaitau palaparema. Koe tama koku mihe ne mana wa ko ia ku palaparema. Ei, kou talanoa tuau ho hati he poni. Ka ke tai tokanga ke tufi veve holoto. Ka ke tai tokanga ke tufi mea noa ia. Ke nofo he Facebook a. Ke nofo social media. Ke alu noa ia holo. Talanoa noa ia holo. Koe mea ia te ke hoko ki ai. Toke taimi koku toa mei koe matangi. Toko nia kau ke tuha ki ko lunga ki lawa ku mea ku vai ko mafao ko ke putu. Tau ki putu fa mui pa ko. Pa usi e tau statement e tau tangata whakapa ai ko e tau puate. Ko e osi whaka putu ko makapewe tungu lima ni maku toko nia ko me whakaofa. Ko sa tau ka kipa fiu tau wha holo ke tu he mea lima ni maku tau haka mo ko lunga me whakaofa. O kui kai ko e palo pare mai ko tau tautu i lalo. O tuka ki e tautu i lalo. Ko e palo pare mai ko ke te lama puno uhu. Peke iloi ne wau kei e mea na kei ke sai ai ki loto. Ei, te utaki koe ke etitiuti he poni. O kui kai koe palo pare mai etitiuti. Koe palo pare mai koe tama koe. Pea talamai rewa hai folofola, talamai e si suka ki tau tolu. O kui kai whai ngō fua ia. Ka koe ni. Koe uhi, koe hat koe kia te au. O kui kai sio ia ke mea kou fau ai. O kai ke sio ia ke mea kou whenga. O kou sio au ke veso no hiva, ke veso no tātaha. Au ke veso no hiva ke tau lau he fia fini. Veso no hiva ka taki. Ua tolu.
Ko eni kua hake aki. Hei, vesa no valu ne talango fua ki he mate. Ko ne mate ko ia ke ngata ia no talanoa lerei. Ko ngata ia talanoa manaki rei ka teia. Ko ne kolosia e mea kotoa pe ka teia. Talamai sisu ikai, teke mate, teke osia. Talamai rewa sisu ko whainga ete tiuti koe na ku hau moia. Pea talamai rewa hei wholofola ana. Pea ku hake aki ia. Ei, kau talanoa ka te koe. Koe hake aki i mea ia Sihova. Sia sia te koha koe ki ai. Okay, ke mea ia e kakai. Okay, ke mea ia e ka etimi. Okay, ke mea ia e kau sio mai. Ke loku, hane au kinga ko hina mo sin lau. Moila hina mo sin lau. Aku tala noa ia he feitu ko toa pe. Tana ko hiva ko ki vavau. Ko tie na wanga tali au tama. Ko hifo mai pe ko laki rea pe na ko tuitua. Ko kama na hifo mai whakafe paki hen. Ko masi ko viena ko hau ma ko hau ki vavau fai foi mea tatau. O sila pe e au. Kako hold on now ke eti tito mai he iki. He kai ke watu whahinga whakafotunga ka nau tolo ku kovi. He ata whahinga whakafotunga whihia ka nau tolo. Te mari mari. Kako hanga tu pe. Hello, mo fe hake. Mahalo le rea vavau. Ia ka lase ni hu. Ki mamahi o kumata. Ia ka lase ni ai fusio ia ke tawhaki. Ia ka lase ni te ki. Tu e vae ia. E paene ki mafuri ana ia. Mau mana masina na toha fa o mafuri o alu. Mo tafo ki go si toha alu. Hanga mai kau tala noa ki te koe. He mea kou tala mai he folofola he otua. Vesi ko ia hono hiva. Vesi ko ia hono valu. Io ai mate i he akau. Men, kou hao koe ke whainga attitude koe eiki. Ene alau ai mate he akau. Koe mate paraku tahaia. Mate ngarivare tahaia. Mate kona tahaia. Hao ke mo whana ia i ke mate. Kai ave o tā lave pe hoka tau i, pe tau tuki whao i ai. Ke kona pe he, tala mai si suia, es my attitude. Esta attitude o kui au. Teu kei ofa pe au, teu kei whakamore pe au, teu kei alu pe au he misiona, teu kei ngau e pe au hoku ui, teu kei alu pe au wai. Tala mai rewa sisu. Pe tala mai rewa he apostolo a sisu ko ia, mo e hate o ki ai. Veso no hiva tau lauange ua tolu. Pea kua hake aki ia e otua o lahi au pito. O ne fua. Me ewa ne whai he otua. Ulaki hake aki ia. Church. Koe taime u hake aki a Sihova. No one can interfere. He taime u hake aki a Sihova. Ala tu pea Sihova to mai te vita toh mai hau ki ka hake aki koe. Nei hokai koe. Pake kalo lere. Malo homo ui. Toi hokai koe. Toi kalo toi lere. Malo homo ui. Toi teu tamate i koe, malo pe homo, nai kai pe te ke whai hakovi, nai kai pe te ke rea koe, nai kai pe te ke holomui koe, nai kai pe te ke whakawai koe. Te vita e o tua koe eti tiuti pe ia kuia te au eki. Koe whahinga haa pe kuia te au tua koe ia pe ka ki me a pe ia. O kai te maa kou lamo siri wā, o kai te maa ue paanga, ka kou maa ue au ia right attitude. E patanga rewa o tua te uhake a ki koe te vita. Pau ke ilo e kovi koe na kuia koe lahi angi ia kovi koe a saula. Ka ko kofa kuia koe koe whainga hate kuia koe. Koe whainga attitude koe kuia te koe. Uraki ia, kune hake ki kono ua tenu atu hingoa. Hallelujah. Hallelujah. Koe taime ku ave hingoa i e otua, oku maketa lange otua. Hei kei te ui koe ko se kope. Hai ho hingoa, kope. Hau mei fe. Lonton vava. Se kope. Hai pea tu rewa e otua ke. Hei kei te ui koe ko se kope. Te ota hingoa ke te koe. Te ui a koe ko monu ia koe. E hau e pirinisi me te koe. E hau e tāpuaki me te koe. E hau e lerei ko toa pe me te koe. Koe tai meu whakahingoa i e otua. Hallelujah. Veso no hongo fulu. Tau lau veso no hongo fulu. Ua tolu. Tau te lau ako lau ko ngā tau tolu. Kata tau te lau whalirei ke reo lahi. Sesa. Lau kata ka reo lahi. Ua tolu. Koe uhi ke tunu tui ki he wafa sisu, ai tui kotoa pe o ki he langi mo mamani. Wow! Whanongo tala mai rewa, tānge apostolo. Filipai, Nukalofa Church, mo tolo wakai mai he o pe, whanongo mai.
Alu ko si suha ia ka tunga whenga attitude koe nei talake kakaheke te mahalere ia koe. There's no hope for you at all. He kuke alu ko hau ke mate, pia ke mate parakuta hau ke mate ai. Kai te ke si mate tuii, kai te ke mate hokai, pe mate whanai, ka ke mate tau whaka maa. Tap mo ki mo tolu hu whanga whatapu, ke langoa e tau he kolosi. Pia ke hanga he la amenga he mea ke, o ne ue sia hono sino talamai hei kia. I still have the right attitude. O kuke e te aupe attitude to tonu ia. Hei kai teu hanu au. Hei kai teu holomui au. Hei kai teu wafe au. Teu ke stay put he attitude ko ia. Nā ku hau mo ia. That's the heart I have. O kei te mo sio mo tōku hoku loto. Sio mai koku attitude ko e loto e kune talatu kak mo tolu. Pe talanga rewa. Talanga rewa he otua ke te he vesko hono hongo fulu. E tu ulu tui ke te koe mea kotoa pe. Taimi koe nei whai e tangata e ki e whiri. He vai papi koe no kou tu wai. Whiri koe, ne mau ene scholarship ke alu i he pure anga, osko ia ene ako. Ui ia he pong tu site, po tu site na whai ene lotu, o se pai postati hen ba whai ene lotu, pe ui ia he otua ke ngai whai whikau. Pane au rewa whakafoki he pure anga scholarship he kai ke alu, e alu ngā. I ta lahi ho nau api. Whehi a ho nau api ene ita, e nau ita koe hai. Ke sio koe whainga maari e ko tau family, ke hake aki i hai koe. Whanono tāno aloaloa ke no. Tā mai he tangata e kika te awhoha. Puke, I right attitude. Oua nā kona holoto, oua nā ke rea ka nau tolu, oua nā ke whakawhepaka nau tolu. Remain humble pe. Puke pe koe right attitude. Kai ke ngalo te imko ua mai whahamiri o whai punou mwe kore. Kore lotu. Kore he tāpuaki. Kore he seheniti. Kore he mea kotoa pe. Pea ko hangat ko ia, pea mahino rewa ke te au. Ai principolo ko ia, o re whatata, vai wha vesono ua tolu. Tala mai rewa ke tau toi vesono fulu, e tu ulu tui ki he huafa, mana tui ko hingoa ko ia. Ke ilo e kakaina nau whehia ke te koe, kakaina nau lau i kovi koe. Kai ke ngalo te ai koe ki alu koe ki Amerika, ki alo ako. Ko whetau ke mai tangata eki, ti koni ka te au pa pe makau. Alu ena te ngalo toke kovi hena. Pako se kai fui alu ko ia, o se tau e wha me nofa e rea hau te ringa. Me nofa e rea ko hau te ringa. Pako whoki me koe ki tonga ni ma whailoa ki hanga i ki ori ukawa hoku loto. Pako hau ko whailoa ko ofa tia koe. Hanga i tangata eki ko ia tau hi au. Me he ako e kilo pako hae loa ai tau hi nane whai. Ko whakawheta i mo whakamahalo ki he otua. Tala mai rewa e Paula ki Filipai. E tu ulu tui kotoa pe. E vete e lelo kotoa pe. Te naurea monu ia, te naurea tāpuaki, te naurea ikona, te nau tala le reia e otua ia te koe. He kui kai koe fuhu ia, koe fuhu whakai tangata, koe miri sino mo e kakano mo e tonu, koe tau ia, koe tau whakalau maari e. Pea tala mai, e tulu tui e tui kotoa pe, i langi, i mamani, i lalo mamani. What a blessing! Ai attitude koe puke. Hallelujah. Ia aho e tahana nau ki lau iau pa ko hau ke whatonu. Ape mai tangata iki ka te au. Ha me koe. Hai ata mai lau tana lo iau ta me. Me more moni ko taimi alo turi mui holo. Ke hanga fin motu a turi mui ho ta kai. Pe ko ke rea mai ta kai po mai ke ha ko ke mafohi ai a ko nga. Whakawheta i pe ko ke otua mo whakamalo ko me taria me otua. Oh okay. Ta ko me taria me otua. Ta ko tāpuaki me otua. Hanga mai. O ku hanga ngai tala noa ko ia o taki ki taua ke hake aki ai otua. O taki ki taua ke promotion e tua. Vesono tahataha. Tau lau whaase vesono tahataha. Ua tolu. Pea ke whakaha e lelo katoa pe. Koe eikia sisu kalaisi. Ke ongo nere. Hanga mai kau talatu ka te koe. Pea e toki vete e lelo katoa pe. Ta aku ke monu ia koe. Ta aku ke tāpuaki koe. Ta aku ke whakaafo pea kono whaka o si whakamui manoa. Ke ongo nere ia e tamai e langi. Tana e paupe ke ta fou taua he attitude ko ia, kai hake aki ki taua he otua. So kau whakafoki mai koe ki he haat. Koe loto, koe pure ia ki e ta moui. Ia toko lahi au kai ke mahamahaki koe uhi koe mea. Koe mahamahaki koe yo haat. Hanga mai kau tāno ka tiu. Ka pau te ke tae tokanga ki holoto. Ia kona look sick. Look sickly e toko lahi, it's your heart. Pako rewa tau ki rea tonga ku pehesi mea loto i mahaki moni ko mea. That's true. E taimu ke whakapopona i ha mea loto. Ka tap mo ta eiki. Please, sepon.
Ko te mo te whapopona mea to loto. Pea ko te mata i whakoutua pe kita. E te mata i COVID ai pe kita he taimilahi. E te sioka ka sepe koe kei whailotuni. Maha pe ko kurea kia niu wakai mai au pe. He ata e ni pe. He kana whainga sera tu. Pangu ngari te volo nai pe ku ngari. E sa ka nau sio anau tolu. Hei, koko tala noa tau ka koe. O ke eilo e healthy, hau ia me tama koe. Ei loto. Ko mo ui le rei, hau ia me loto. O ku hanga e kau saia nisi o mai e i whakamatala koe na nau penolo mai pa mo John Heki. Nau penolo mai ko mo John Heki, pa peata John Heki ke medical doctor ka karistiane. Koe ha a best medicine ke teiki hataha. Whanonga ki whaiwhiui, what's the best medicine ke mau take? Tau te whito ke COVID, whanonga ke tare medical doctor koe ni. Healthy heart. Healthy heart. Peha tu rewa John Heki, haka mai mo ke kakai ai ke lau tolu. Healthy heart. Ko ne mo uire rei holo to o. Ko te whima koe whea kau suka ke wholo. Ko te whima. He ku tupu o irifia, ko la vea holo to. He ku tupu o veiveiua, ko la vea holo to. He ku tupu e pehe ta mo ui ko la vea holo to. Pe ka pau e heal holo to, me wholofola ai otua, e makehe ai mo ui o kuke iai. Hanga mai, hei kai pete wholofoi a kau suka au. Pe hei kai pete wholofoi a kau toto maulunga au. All I care now is my heart. Hallelujah. Tānge tō taha tawha ki o moile rei peho lo tōke moile rei koe. Ka mea moile rei ai arine. Ka mea moile rei a muna. Ko Ameria. Ka mea na moile rei ai. It's your heart that matters. Tala mai rewa hei wholofola ke tauhi whakamāto ato kiho loto. Heo kutupu me ai ku anga ho o moui. Tō kanga lahi kiho loto. Angi mui mai ka te au. Tō kanga lahi kiho loto. Ia he kuhanga he loto we see health. But au lewa whakaauski he ata mai. If you wanna deal pa mo attitude, ke whaam ke mafuri ho attitude, whaam ke ririu ho wakai, ke sio ofa atua, ke makai marimari atua, ke wakai kuna atua, deal with this one, moho loto. Whia mau ke deal ko pe moho loto o. Pe ka pare whia mau ke deal moho loto. Change se tamai o lunga koe. Loma vai tahaua vesi hono ua. Tala mai loma ke tau tolu. Pea ke oua na whakatau aki mau tolu ke he maamani. Ka ke matu aki ririu aki mau tolu. He whakafo au ho mau atamai. Koe uhike ke ilo pauai e whinangalo e otuake te koe. A hono lerei. Mo hono ao ngā. Mo hono tāpuaki. Hallelujah. Ko atamai whia mau. E hanga whe ke ririu e whakaukau. Hanga mea kau tongat ke ririu e whakaukau anaika. Lia. Hanga mea kau tānoa ka motolu ki hanga ko ririu e atamai. O ke ririu ia he Facebooka. O ke ririu ia he keimi me social media. O ku ririu ia he wholofola e otua. Siua vahe uluaki vesi o no valu. Ko e tohini o e whono ke ua nā mahui me hongu tu. Ka ke whakalaulau loto ke he aho mo e po. Ko e uhike ke tokanga o whai o whakatatau. Ke he mea kotoa peko hiki hai. Ke monu ia ho hala. Pea ke toki whai whakapoto ai. Ko e monu ia o ku hau ia me te whakakaukau ke wholofola he otua. Ka pau te ke whakaukau pentemiki. Te ke matai pentemiki. Tānoa pentemiki. Sio pentemiki mo ui whaka pentemiki. Peka pau te whakaukau masiva, te ke tānoa masiva, mo ui kore kore, mo ui whainga tā ia, mo ui ni mamao. Peka pau te ke whakaukau ke he mafi o tua, ke he whakaofo e o tua, te ke laka o whakatatau, ke he whakaofo e o tua. Saso kei te whuaki au koe tū maari e, koe whuaki au ke lahi hoku loto. O kui kei te tāpua ki hau ia, lere koe e prokalama koe ane po tāpua koe loto, mai koe utiki te koe ka te au ia. Toma ka te au. O kui kai koe whoki ka lahe ksirini ako. Hau me ke tau ke kau tamana hau tau ki tua me ke mukai. He kau whawhai hau tau tu. Kai ki naune toke o siaseniti ka ke hanga mai. O kui kai koe mea kou mau o kou koloa iai. Koe loto kui a te au, koe mea ia kou koloa iai. Pea koe tala noa tua ke te koe he whiawhini. Your attitude determines your altitude. Ko tu kunga loto, tene tala mai, ai hake aki i ko ia, te ke iai pa moi otua. Ke hake aki i ko e otua, pe ko alu i lalo, he mo ui ko ia aho ni, e whakawhalala ia, me he hati ko ia o kia te koe. Whakawheta i ki he ki.
hanga renew ho whakaukau me wholofola e otua. Loma vahe tahaua vesonoa. Oa na whakatatau koe ki mahamani. Oa na ki sio ke mea tangi ka mahamani pa ke tangi ki hai. Oa lere pia mahamani ka polisi pa ke lere ki hai. Oa telefoni pia mahamani pa ke telefoni e mo koe. Oa pea pia mahamani pa ke pea e pia mo koe. No! O te whakatatau koe ki mahamani. Kau tala mai rewa hai wholofola. Mātu aki whakafo ou. Wangi mui mega tau. Mātu aki whakafo ou. Kele mātu aki whakafo ou. Oku mātu aki wipe out i kotoa. Oku mātu aki renew ho whakaukau au. He ka pau he kei te ke renew ho whakaukau. E we sia tama ko e. E we sia rewa mea ko e. Pea e we sia rewa ho hifo au ki la loai. Ko iku wei sinie. Ko mea ko whato ngai. Oku misi lahi ko ia. He ka kai pente ko si. Ai ko ngā ko e. Attitude. Ka taki. Ko asa ke peho pousi. O koe ke mautokanga mato ke whairea koe ngāwe aki. Ta attitude kau tuku mai he pousi ki tua. Ko taimi koe ku ke siha mai ai. Ko taimi koe ka mata ke rea ai. O ku ne tala mai ka mautol. Fu whaka ofa e tama koe. Wiki ho heart. He tala mai wholofola. When you guard your heart. Koe taimi koe mahalo he koe hoto sino whaka materie. E mahalo moko sia koe mato ki aseheria pe aku. Pe ake whai whekau pure ko aseheria. Ufa mai o whakaholo hifo. He mea pa koe, mawat koe tai momoko. Pea ku te holo pa pe hatu e kautama. O whamaa ki whakasino hake. Kio te pe he me whakaofa e tau o holo moko he. He mau hange mautoria. He wane ka tuunga koe ke lawa sa ke tio whakamawhana koe ate fusipi o whakofolo koe tau o holo me whakahela. Ke le tai moke ke toka ngai ai holo to o ku pe to pe mo i whalau mahari e. Pere ngesi ho mo i whakalau mahari he. Mau manawa si na ke ingo pe te ke ika. Mau manawa si i a koe. Hanga mai. Ko tokanga koe ke lo toke ne lava matu waki. Ai season ko toa pe. Whai tau mawhana, whai tau momoko. Whai tau whatolau, whai tau whailau. O lava pe ho to loto ka te kina. Ka tuku hifo ki te hilalo. I don't care. He kui kai ko koe ke promote au. Ka rea maha tākau. I don't care. He kai ko koe ke promote au. Ko si hova ia. O kere taime promote a si hova. He kai hamete de lava te mo. Ko taime ku tāpuake o tua. Ke to koni mai ki ka tau tolu. Kona mo ke tāpui kina ki mo tolu he eki he fia whini. Koe konga koe i he change koe tau whakaukau ke whakaosi mea Filipai wahaua vesko ia. Koe huike ke tokanga whai o whakatatau hanga e. O hanga e tohi koe a sio wapa ka wahe uluaki veso no walu mai whekau e tolu. Uluaki. To mai sio ki tau tolu. Whakalau loto ke wholofola e tua he aho mo e pō. Kau ke fie mohe le rei, mohe ake wholofola e o tua. Think about the word. Whakaukau ke wholofola e tua eiki ko ke palomesme te ke tāpua ke o tua. Ke palomesme. Think about the word. Pau ke fie mohe le rei, whakaukau ke wholofola e tua. Hono ua ko mai wholofola e tua ke tau tolu e mo oni koini. Koe uhi ke tokanga whai kei. Apalai e wholofola e o tua ki ho mo ui. Ka pau nau talau ka koe ke peheta me ke e kai. O ki kai koe me aia. That's not it. I don't care. Ka pau ke tamai koe facts ia. F-A-C-T-S. Ka pau ke tamai koe mea ia e hoko, koe mea ia anga mosio mai. I don't care. He ku make he mea whahe o tua ia ke te au. I don't care. Tala mai apalai e wholofola. Hallelujah. Koe taimilahi, koe kai koe ke te apalai e wholofola. Pea ku hanga rewa hoto emotional pure i kita. Hanga e ongo pure i holo kita pea. Ku te misi kita he mea ku tari mai mea e o tua mo ne tāpua ki. Te misi kita ai. Taka taimi koe ke whakaatai ke wholofola o tua ke apalai ke te mo ui. Pea ku hoko rewa e mea koe ni. Hono tolu ia o ku ke monu i ai. O ku te ke ngauhi ke monu i ai i ho hala. Whakawheta e ke iki. Koe mahina ni mahina tise mā, koe mahina, ui koe mahina e whakawhiewhia i tongani. Ko whaam ke tau celebrate a sisu. Kai ngā lotu, ka ku hanga teu i ho api. Pea koe koe uhinga tau ke te whakamore, e pea koe whakawhoofa ke tau celebrate a sisu. Ke talang ke kakai, we celebrate Jesus. Okay, celebration e kau siaina. Okay, me celebration e kau India. Okay, celebration e ngai kau faam ko kakai lot ko tau hanga celebrate sisu. Ke tek mo tolu ai lotoni ai fokina ia kalai sisu. Kore mai apostolo ka tek tau tolu nuka lofa church. Ke tek mo tolu ai lotoni pe ku pau ke monu ia ho palau au. Ku pau ke monu ia ho tautai au. Ku pau ke monu ia ho pisinisi au. Ku pau ke monu ia ho ngowe au. Ku pau ke monu ia ho tauhi api au. Ku pau ke monu ia ngawe ku fai. A ministry ku ko ke atua ko pau ia ke monu ia.
Pamapopo. Your attitude determines your altitude. Ai maolunga koe mea te ke kakai. He taime palo pale mamo e whaingata. Ka koe misini o attitude holoto. Tokanga ki holoto. Tokanga he te kakai ke whiohi moia. O te ke alo whiohi moia kakai koe nau ato aiskirimi. Nau ato lore sokoreti. He te ke sukai. He te ke toto maolunga whakalau mahari ai. Tēnā ato te ki whai tala noa tika ka koe si ke mo oni pe kohe. Nau sio lalo nau tolu ka koe. Pe ato askiri mi ke ifo ia holo to. Ka ke toki toko hifo koe ai. Pe ari ake ui ai o tua ke te koe. O te ke tokanga ke catch your heart. Whakaloto lahi holo to ke toa holo to. O ke manake rei e mana pe o tua. E mana pe o tua. Change your mind. Think positive. Think e pala mesa o tua. Think hei kuna o tua. Kataka ki o lunga tō taha katoa pe he whiawhini. Kataka tō taha katoa pe ki o lunga he whiawhini. Ni wēri tauhua me mua whi hiwa taha. He whiawhini ki tau whakaosi aki. Puke attitude whakaotua i te koe. Tokanga ki he loto ki te koe. Ririu ho whakaukau ke whakaukau i kuna. You can't change. Ka pake ke change ho whakaukau ke positive. Ke ikona, ke tāpuaki. Whai mea le rei e o tua ke te koe. Hallelujah. Whakatupu haloto maa. Ai whahinga loto o tau whakaea ki tua. Ai po ui, toka whanga lau maari e whakakala isi. Kai ngata pe hono whao loto e te ki tau tolu. Ka ke whakafōtunga i mai ki tua. Ai whahinga lau maari e whakaofo ofa. Whakaotua hake koe wholofola o e pōko. Ni hoko boka tāpua ki kio he pā. Pea moe mata u he pōko. Ni tau hiwa whakaosi mai. Wa hiri ko ia lotu mai toko taha ko ia. Ko e whābiri, ko e kāinga, ko e kaunga pirikimi e pōko. Ni hoko ko tāpua ki ai. Tato hiwa whakaosi mai he pōko. Ni wēri. Hallelujah.
e ko mau whamalo kia te koe pō. Koe whakoloa ai mā ai awhiona ka ko o wholofola. O ko mau toi iwi ai, o ko mau toi mā lohi ai e o tua. O ko mau toi hanga hake ai, ke maulalaka i he halanga, i he whinangalo, i he māma ka koe wholofola ai awhiona. Whakanofo ia te ki mau tolu e o tua. Ai loto na iho awhio, ke pehe e mau wanu ai, pa ke mau mo ui ai, pa ke mau laka ai e o tua. Koe loto ku whei lau. Koe loto ua whakatō ki lalo. Koe loto ku hifo. Kai ai awhiona. O ku whakaau ki bui. Kai whakaau a ho loto ngā ki bua e tua. Tāpe kina ho kakai he pō koe ni. Pea moe lau maari e ku whakaotua. Pea moe lau maari e pea mehe loto ngā e awhiona. Tāpe kina ho pani e o tua. Ke kei mea ngāu e ke kei tafe mai e māma. Ai wholofola ai awhiona. Whawhanga ki mau tolu. Teu. Paka whakanau ki ho kakai. Ke ai awhiona. Tāpe kina tamai pea moe whae. Whine mui mo talavo pe wa ke mau whanau a singahi maheni kau ngā mea mo kau whakaafe a ki nau tolu mea mai pia mihe o pe mau inasi whakatapea mihe o wholofola ke pe e whakamonu ia ai le rei ai alo o wha ke mui he tokotaha kotoa pe ke ia whiana pe le rei e langi whakawhetai he tau me pia mo koe e wafa o sisu koe kalaisi ko koe ho mau whakamo ui amen malo apite tatari wholoi sa ione tāpikina ki motolu he eiki God bless.